Gichana tukuska busia sorbo tirondo mwanchu morigeria matuka makaetire maiga yoko mwene Vincent Osiemo uyo manyikaine una mapinduzi hasegati yabarai bakoragwa no murugi bo mugavana bwe county ya Kisii Mei Simba baikirana herio kurwa engora yabo ase amateyo bagukwana niko bono bairaneirie mbuya mono guchiase abamenyi borogongoru ase okoenekia omorembe chingaki choko mwene amapinduzi nonyana bo niko bono baruro kuboria guchiase abamenyi abo koenekia bunango sira bare serikali eroro ye county ikoragwa no mwishimiwa Paul Simbarati hase ntunde ya kabira Marikito Frida Kerubo namange Nasinga ya nyagusira Vincent Osiemo mochoge huyo manyikanite na mapinduzi asabarai abo baragwa no murugi bo mugavana Mei kwambuka arati baikirana elio kolemia enkeyo no mutakanwa amone ya mate ya mapinduzi. I've just come here to give Paul to the family of Mapinduzi. Na chirega iga na kambania first lady na ncheko cha koteba na ende kubaro tutano kusembuya muri kurulia matangahera. Omwana Mapinduzi njeno muibone mamu mwabesta no yominto kurunyali ba. Rindu ta bati chito kwa na mange na njena cha korwanga na ko mwana uri muibunga babalema. Ikiagera amakuna bakorteki. Nani baba bantabana banya original Mapinduzi yogusiri first lady yogusirire simbo yogusirire ntogote biyeso ngambi yamono nanyana bo nigo first lady Mei alieira yogochegusira omwana nyagusira Mapinduzi kiara kolebya asamatemo yekirasi ge 12. I have told the second born igate video mwana yo kabere mumuro yo gusoma nyancho if he performs well gakora matemo aete biya and get B and above. Anyore grade korunga B muma de B otigoro So you promise me you're getting a B and above? O compra kwa mwere nganyore B otigoro. Yes, I promise that. You got to be na promise. Now I take her to China for university. Because the only way asenge jo enzira yoka to help the family yabo kwenye familia ya Mapinduzi is make sure they go to good school and get a good job in future. Chinga kecho boigo mokonyi bo mugavana we county ya Kisii Elijah Obewo nigo abaga kuboria abamenye borogongoro kwenike buna ngubwaterana bale nakoa okoboko omugavana Paul Simbarati asokoirana oborai asentunda ya kabere ubugambi go gutugikirwa mwanyigwa asimoko nyorumu kukuruga basi onjage ukani ngairango mambo pa ande bo mugo sabera bonko igwe pasi yira bo bagaka nanje sunire gabana kasininiga akoraki nigo mo MCA Peter Tachi agokera gwikirani wa kwa magendero asensemeyo aneno bwagachi bwechipara okorendwa kwa mabere negati ya yandamange Rita ko wakishiranga omumuro mwacha orete okurukucha ko bagaka ono muntu tonyete kurubura Nyasaye abayete twararo rira bagambi kunera no mugambi omwana bakazina mbambali mbali ngokorogora ari nintingete ngakora ki ngakora ari nzi kubakora igango tinga mole mokore ngotinga mole mokore bora mabere mwaegwa eta yama yabekirwe tipara ntiarose tiwe amache mwanyorire na hende ngimugata gaki asensemo yomo MCA Jacob Bagaka nigaenekia kuigika chitaya unenjera yamo yokoenekia obokoreri obuya eta hii atorirwo ngobe kwero ekereta hii kobe kwekera bara beke obora boche se itata tongie taya ninche ngiteri tukelio tosabe Nyasaye tumwakire mbuya mono aso gotorenta robora bu kene simbaneta ya kole no koreki omolekire Kerubo Frida Ensoko TV.